Awe mi tin Atene in house. Atene t'ey awe pa acompaña mi, anto Atene a bay un di e workshops nan unda cu mi a duna un charla eigenlijk riba locual cu tabata igualdad y equidad. Anto nos ta bay feed un tiki di informacion cu mi a duna enanan, pero tambe pa lees algun feedback cu nos a haya diferente ladies nan den nos community. Alrighty, so laga mi wak. Oh, of course, mi kier bisa un danki na mi awesome sponsors nan. Of course, of course. Na Friskies y na Neutrogena. Mi kier acorda boso tambe cu semper tin fun giveaways. Ayer mi a haci un poll riba mi Instagram. Dus si ainda bo no ta follow mi, follow mi riba Instagram. E ta sincerely.carolina. Anto asina bo participate na e quiz nan y e fun giveaways. Dus mi lo saca e giveaway di e poll di ayera soon. Anto el a gana un basket eigenlijk di Procter Gamble, di un di mi sponsors dan. Woo! Awesome. Okay. So without further ado, Atene, bon dia. Bon dia. Con ta bay? Bon, con ta Con cu bo? ta awe? Bon, m'a caba un cappuccino, mi tambe. So nice, right? Coffees in the morning. Esey hoort erbij, ja. Right. Okay, so mi bay pause e background music y mi kier avisa tur hende tambe cu si bo tin questions, si bo no sa of bo ta haya cu bo kier pa mi splica algo di nobo of bo tin pregunta, bo por always send us a message on WhatsApp na e WhatsApp di Cool FM, cu ta 594 6757. Ok, anto mi ta bay cuminsa papia un tiki di eigenlijk kico ta igualdad y equidad, cu ta palabranan por ta nobo pa diferente hende. E aña aki e tema di Women's Day tabata Embrace Equity, esaki kier men pa bo brasa equidad. Hopi bia nos ta confundi e palabra aki cu e palabra igualdad. Anto, ay mainta toevallig, maar busca algo cu mi mayor, no? Va va prome cu Aruba doet, anto mi tata core mi scamia cu mi. Mi kier pa explica mi un biaha mas kico e palabra ke men. Anto den mi ainda trempan, mi ta oh my gosh, kico e perfect example pa mi por splica esaki den un solo ehempel. Anto mi ta kere, of course, e best example, si bo tin un portret, ta e baisnan. Anto nee, mi sa si bo ta kore e baisnan. Pero mi ta proba splica mi tata e baisnan sin e portret, anto e ta mane, ok. So mi ta bay splica esaki un tiki without the visuals. So by all means, si e no ta full duidelijk, do let me know. So kico ta equidad? Mi ta bay haci e ehempel di e baisnan mas visual posibel. Do let me know. Visually, you will get it like that, pero Right? Yes, let's see. Let's see if I do a good job We'll at see. at explaining it without the visuals. Okay, so ban bisa ku bata bisa pa tur hende por yega school of trabou. Nos ta bay duna tur hende un bais pa nan por yega trabou of school. Esaki ta igualdad, right? Pa duna tur hende e mesun cos pa hopefully por tin e resultado cu nan ta yega school of trabou. However, ora cu aparte e baisnan, bo a realisa cu tin hendenan cu e baisnan ta mucho grandi pa nan, e bais ta mucho chikito, of tin hendenan cu simplemente no por core un bais pasobra nan tin, por ehempel, un disabilidad fisico, por ehempel, nan ta riba rolstoel, of tin hende cu simplemente nunca no a siña core un bais. Dus den igualdad bo a zorg pa tur hende a haya e mesun cos, pero equidad teoria ta siña bo cu no tur e ora tur hende mester e mesun cos pa yega na e resultado ei. Dus heri equidad ta bisa bo, bo tin cu wak cada persona pa wak ki tipo di bais nan lo mester. Nan mester un bais adapta pasobra cu nan ta den rolstoel, un bais mas grandi pa nan size, un bais mas chikito, of nan mester un les pa siña core bais überhaupt, pa asina nan por yega na nan trabou of school. Was it clear? Do you think that was clear? Si. Si? Ta Okay. basta bon actually. Si. Nice. Cuminsa ma trainen awe mainta caba. Pero mi lo share esaki nan cu boso pa esnan cu again ta follow mi riba Instagram. Mi ta bay share images nan aki pa asina hopefully por ilustra locual cu nos ta explicando awe tambe. Dus, eigenlijk e idea ta cu e dos palabranan aki no ta intercambiabel, nan no ta mesun cos, pero nan tur dos ta importante si, ora cu nos ta papia di e meta pa yega na eigenlijk igualdad, inclusion, y vooral ora cu nos ta papia di diversidad, e ora ta unda equidad ta bira importante, pasobra nos tur sa cu nos tur como hende ta hendenan diferente cu diferente necesidadnan. Anto, mi ta bay share algun quotes tambe in between, cu mi a share tambe durante e workshop. So, un quote di Dr. Martin Luther King ta bisa cu "Injustice anywhere is a threat to justice everywhere." Dus eigenlijk nos mester consciente ora cu tin un inhusticia un caminda, Pasobra esey por kier men cu ta bay tin inhusticia otro camindanan tambe. So it's being a little bit conscious about that. Okay. So, e actual definition di equality, equity, mi ta bay lesa nan na Ingles, mi ta bay purba translate nan, pero equality means each individual or group of people is given the same resources or opportunities, e bais, manera ehempel, e mesun bais. Y equity ta bisa recognizes that each person has different circumstances and allocates the exact resources and opportunities needed to reach an equal outcome. Dus locual cu mi a splica ta cu bo ta wak cada persona pa ken cu nan ta y nan necesidadnan cu nan tin den esaki. Pakico e ta importante, right? Awo si ami no tin yun necesidad special of mi no tin yun motibo pa mester un bai special of algo asina, dicon why should I care of pakico esaki ta importante? Maybe some of you are wondering. Pero e ta sigura cu tin husticia eigenlijk den bo comunidad, anto asina bo comunidad por develop na su full potential. Dus even si e no ta directamente afecta abo, si abo por djis usa e bais cu a worde duna na bo, then good. Pero nos no por yega sostenibilidad y desaroyo di berdad si tur hende no ta igual y si tur hende no ta haya e oportunidadnan aki. Pues esaki ta eigenlijk e idea di equidad y equidad pa cu hende muher tambe. Of course, e ta un palabra relativamente nobo, mi por imagina. Dus esey ta e meta tambe pa Dia Internacional di Hende Muher, pa haci e palabra aki eigenlijk mas conoci, pa nos por sinti cu nos ta comprende pakico e aspectonan aki ta importante. Sí, e ta nice pa cuminsa adapt. Right? Cu nan otro. Dus poco a poco nos ta bay. Sí. Y keep in mind cu nos tinele na Aruba, y nos a menciona esaki tambe durante e workshop, hopi bon. Hopi bon den e sentido cu na un nivel sistematico legal, por ehempel, Aruba ta reconoce cu den pasado tawata tin diferencianan. Hopi work a worde haci door di e juristanan di gobierno, door di mandatarionan, door di departamentonan, pa wak unda eigenlijk tur e injusticianan aki tawata y purba drechanan. Y nan a worde haci y nan ta keda worde haci, y no solamente pa hende muher, pero pa hende homber tambe. Un ehempel di esaki, como a menciona riba dia di un hende muher, ta cu te cu recien nos Burgerlijke Wetboek ora la haya su update, anto e proceso di divorcio y mayornan ora cu tin muchanan, por ehempel, den e proceso ey, a reconoce cu eigenlijk un tata tin e mesun derechonan cu un mama den e proceso di custodia. Dus ora cu nos ta papia di desigualdad di genero, cu obviamente ta ja, e ta un disadvantage hopi mas grandi pa cu hende muher, e ta desproporcional contra hende muher, no kier men cu e no ta afecta hende homber tambe. Pasobra juist door di crea situacionnan di imbalance, bo ta crea imbalance inhusto pa tur dos grupo. Dus no solamente hende muher so. Mi ta kere ta importante pa nota esey, si tin algun hende homber scuchando y wondering pakico ta importante pa nan tambe. Because you might be wondering, and that's okay for you to wonder. No worry, nos ta bay explica bo. Interesante. Ta interesante, ta interesante. Ok, so un ehempel di equidad na cas. Sobre nos tin cu bay haciele, con ta yama e palabra? E, cu bo ta reconoce bo mes den djele. Ban bisa asina, asociabel. Bo mes por asocia cu e terminonan y e situacionnan. Ora cu nos papia di equidad, e idea di equidad ta cu, por ehempel, trabounan na cas ta worde parti conforme cu hendenan habilidadnan y capacidadnan y no necesariamente genero. Ora nos papia di un balans, un balans no tur ora kier men 50-50, un balans kier men cu e ta eerlijk. Anto tabay tin hendenan cu no kier men cu un dia ami ta cushina, un dia abo ta cushina. If that works for you, it works. Pero por ta den e cas tin un hende cu ta cushina miho cu otro, and that's okay too. Pasobra ta un habilidad y capacidad di e persona pa por haciele tur dia, kier haciele tur dia, y it's like the smarter decision, right? Pero no kier men cu eri e mesun hende ey ta bay haci otro trabounan. So eri ta unda e balans ta come into place. Dus e idea no ta cu bo ta duna un hende un trabou simplemente pasobra cu e ta hende muher of cu pasobra e ta hende homber. Dus cu, por ehempel, bo ta bay bisa e hende homber, "Ok, abo tin cu take care di e cura y e matanan. Y, por ehempel, chapi and all of that stuff." Anto, por ta e hende homber gusta esakinan, anto e ta enjoy haci esakinan, pero por ta tambe e no Sa hasi esakinan. Anto por ta hende muhé así. Dus e idea ta pa nos no keda mará na e stereotípikanan eigenlijk ku por ta den pasado a wòrdu duná na hende hòmber i hende muhé, pero tene un kombersashon habrí den bo kas i den bo famia i wak kiko por ta ta e aktividatnan den kas ku abo ta mihó aden, e otro persona ta mihó aden i ta enjoy hasi tambe i kon por yega na un middle ground. I si bo no por yega na un middle ground, anto hay un manera pa por hasi esaki fair, right? Ok, so nos tin un di dos. Right? Un schema, is dat leuk, toch? Sí, un schema, correcto, mane. This one thing, nos un di dos no gusta hasi, dus eri nos ta bay parti siman pa siman. Anto esey por, and that should be okay too. Pero, sí. Dus, y cu muchanan tambe, right? Si muchanan for di un edad chikito, cu even if you don't like it, anto eri traha un schema, pero con tal cu e ta Sí, eerlijk. cu cuminsa duna e voorbeeld, dus e ta, e ta haci fun tambe, dus e tin cu Correcto. Algo leuk. Y there are ways. Tin sticker systems nan, dus si bo kier mariele na un reward, depende ki, ki tipo di ideologia bo ta usa pa raise bo children. Tin hende no kier reward muchanan pa house chores, that's fine, pero e punto ta cu tin diferente manera pa haciele interesante, leuk, y vooral si bo ta den e proceso di por ta haci un cambio, unda cu algo tabata bay diferente den pasado y awor ki bo ke try out something new, make sure cu e transition ey ta as inclusive, include tur hende den e conversacion, how are we gonna do it, kico abo ta pensa, pa tur hende por sinti cu nan ta carga e decision ey tambe, right? Ata den bo yuchi tanto chikito ainda, ora cu mane bo bisa nan algo di mane house chores, nan ta usually mane excited about it? Well, sí. Sí, Nan toch wel? ta Oh my kere gosh, nan so nice. ta hyperactive mesco cu mi, dus nos ta get it done, pa despues tin mas tempo pa do fun stuff, so asina ta bay. Nice. Sí. So nan sa e consequence, right? Nos tin cu do this, por tanto no ta as fun, pa despues tin mane un fun result. Anto si muchanan crece cu e pensamento ey, na grandi nan no ta bay crece ta pensa, ah, mi tin cu haciele pasobra ami tin mucho muher of ami tin mucho homber, pero ta gewoon cosnan den bida cu tin cu ora haci. Bo tin cu rema op. I don't like doing it still. Pero, Pero tin ora sí. Pero tin ora mester word haci, no? Right. So, djis pa tin un idea. E ta asina cu diferente estudionan a word haci pa tin un idea eigenlijk kico e amount of trabou cu hende muhe y e cantidad di trabou cu hende muhe y hende homber ta haci na cas ta. Pa wak si esaki ta worde dividi di un forma cu ta eerlijk. Anto pa nan haci e studio aki nan a purba di usa tambe relacionnan unda cu e ta comparabel den e sentido di cu e dos personanan ta traha e mesun cantidad di oranan. Dus eigenlijk tur e otro aspectonan di nan bida ta basicamente igual pa e por ta comparabel di berdad. Anto nan a ripara cu den casonan den paisnan desaroya tambe mi tin cu bisa unda cu hende muhe y hende homber den un famia di parehanan di sexo opuesto ta traha, hende muhe toch ta end up ta haci 65% di e trabou di cas y hende homber 35%. Anto e pregunta ta, tin ora bo ta pensa, ok, ah, pero esey ta na paisnan por ta machista of algo asina, nos ta papiando di paisnan relativamente desaroya y 65% ta ongeveer casi dos biaha e trabou cu e hende homber ta haciendo. Ki impacto esaki tin, bo ta pensa? Si e ta den un balans den sentido cu riba un dia e ta 65%, 35% y riba otro dia e ta cambia, e ora e no tin un impacto sistematico riba e persona. Pero si tur dia pa resto di su bida esaki tin impacto, e ta pone cu e persona aki tin menos tempo pa, por ehempel, siña un skill nobo, haci un hobby nobo, bay un les pa por ta haña un promocion na trabou, pasobra sistematicamente e tin menos tempo pa desaroya su mes di un otro forma cu otro persona tin e tempo pa haciele. Of simplemente rest, right? I mean, nos mester rest, esey tambe nos a siña durante e otro lezing. Cu tin ora nos no ta comprende cu nos mester downtime, pero Turn off that switch. Sí, sí. Pero boso por comprende tambe cu ta bira dificil si bo tin un responsabilidad mas grandi den e trabounan di cas, cu bo no tin e mesun amount of time e ora ey pa turn off that switch. Si bo constantemente sa cu bo tin algo pendiente. Entonces esey tambe ta importante pa keep in mind. Sí, no, tin cu echt bay den harmonia. Dus un grupo, un team, whatever. Let's do this and despues let's have fun. Korekto. I mi ta kere tambe tin te maken ku idea ku hende den nos kultura nos ta pone balornan eigenlijk ku no nesesariamente mester balornan importante riba hende muhé òf hende hòmber. Nos ta pone balornan manera bijvoorbeeld plaka riba hende hòmber. Anto kiko ta pasa ta e ori ku si nan no ta hasiendo un task ku ta making money, nan ta sinti manera ku e task ei tin ménos balor. Anto ta importante pa ora ku nos ta papia di un hende ku ta aportá, ku ta un provider den un famia, tin hopi manera pa ta esaki. Por ehèmpel, si bo ta un mayor, ta un provider, por ta un provider di amor i tempu, aktividatnan pa bo yunan tambe i no nesesariamente plaka so. Kinan tambe tin un quote di Ruth Bader Ginsburg ku ta bisa, "Women will only have true equality when men share with them the responsibility of bringing up the next generation." Ta momento ora babies muchanan ta nase. Ku it's fair, right? Ku tin aktividatnan ku ta tin ku wòrdu hasí. Anto nan tin ku wòrdu partí, pasobra ta dos persona tabata presente, anto tabata parti di e proseso di traha un mucha, lantele. No ta solamente un persona, òf ku un persona ta karga un responsabilidat mas haltu ku otro. By the way, mi kier a bisa i mi kier a duna un shout out tambe na diferente organisashonnan lokal ku ta traha riba e punto aki espesífiko, no? Ora nos ta papia di ròlnan di tatanan, por ehèmpel, òf di mayornan i e taakverdeling ei. Bo tin, por ehèmpel, un Telefòn pa Hubentut ku tin un proyekto ku ta super nice ku yama Best Dad Ever, unda ku nan ta bai wak eigenlijk kiko ta e kalidatnan, kualidatnan ku muchanan ta wak den tatanan ku ta hasi nan the best dads ever. Mi ta kere esaki ta un bon forma pa pone e dadsnan tambe den spotlight i pone e aspektonan ei ku muchanan ta truly value komo important aspects. So mi kier a menshoná esei. Pero tambe bo tin, por ehèmpel, un tienda di edukashon unda ku mayornan por yama i nan por puntra tips. Osea, ami no a krese den un kas unda ku mi a mak mi esaki. Mi no tin niun idea kon e ta zita eruit pa ta un involved dad, kon pa have certain conversations. Tin hopi organisashonnan infonan ku ta willing pa yuda bo. Tienda di edukashon ta unu ku ta hasiel super fásil pasobra bo ta djis yama 161. Anto bo por have un anonymous conversation, unda ku bo por ask questions nan, bo por haña resources nan ku hopefully por yuda bo den figure out what works best for you and your own household. I tambe mi ta sigur ku bo lo realize tambe ku e ta bai ta mas rewarding pa tur hende involved. Dus ora nos ta papia di ekidat i igualdat e no ta bai benefisiá hende muhé so, pero hende hòmber tambe tin un more rewarding house atmosphere, right? Mas balans. Right? Sí, ta cana netjes ahora. Correcto. Mas den harmonia. Yes. Esey ta palabra. Right? Esey ta palabra, harmonia. Atane, so nos a haña par di feedback, anto m'a pidi Atane si e por please yuda mi ku e reading di e feedbacks nan aki. E prome ku nos tin ta di Daphne. Mi no sa si bo ta willing pa lesa esaki un rato asina, and then we'll go over to the next topic. Let me set up. No worries. I found the conference a good step toward creating more awareness of aspects concerning women's equality and celebrating the women e ser femenino. It was a moment to think about how we stand as women in Aruba. Are we fighting the same similar battles as women in other nations, or do we have to bring more attention to more relatable matters? The topic embracing equity in our modern world, we like to think that we're pretty advanced in bringing the so-called gender gap. But I believe, because we normally don't talk about these topics, that little attention is given to the overall progress and advances we're truly making. Dus nos ta para keto na dje. E topico di Crystal Women, Women Embodiment tambe a strike me. Nos como hende muhe no sa echt tuma tempo pa scucha nos mes. True. Nos body. Kico e ta conta nos? Con nos echt ta sinti y di con nos tin miedo ainda pa comparti esaki cu otro? Mi ta kere si nos tin un miho support system cu ta kere den nos y ta lift nos up y no ta solamente critica of traha contra nos, lo yuda nos yega na nos metanan y mehora nos personal development. Siña relax. Note to self. Un tiki y no semper purba di live up to society's expectations di kico un ser femenino ta, con mester comporta of luci. Nos por ehercita e tipsnan cu e la duna nos den nos bida diario. Bijvoorbeeld, Get out of your head. Esey ta uno pa mi mes tambe. Nos tur por relate y mi lo bisa Carolina sigui desaroya bo mes plus get people, yes, men and women, talking. Mester bin di ambos banda. Yes. So, I think cu esey ta algo hopi importante cu para keto na diferente puntonan y diferente cosnan cu ta bin dilanti, pero para keto cu nos mes tambe. Kico nos mes ta haciendo, kico Ora nos cu nos surroundings, juist. Yes. Kico nos ta aportando, kico por ta creando juist un further imbalance, no solamente den e parti di igualdad y equidad, pero tambe cu nos mes. Constantemente nos ta sinti cu nos mes ta defende nos mes, cu nos mes ta bringa pa nos mes. Pero zeker men, het is un señal cu nos ta un camino cu eigenlijk algo no ta canando bon. Paso ta supuesto un balans den emocion unda cu bo por sta, bo por sta trankilo, bo por ta, bo por scucha y just be haci nada even, right? Dus ta importante pa considera cu eigenlijk door di e imbalance cu ta tin pa asina largo, hende muhernan pa hopi largo a bay riba un defense mode. Anto, terecht tambe, pues ta necesario pa nos por yega na unda cu nos ta. Pero awor aki nos ta un camino cu nos tin cu por reconoce tambe kico ta den nos man y kico ta den man di otro hende. Anto, con bay zorg of por motiva otronan pa also get on board. Manera hende hombernan. Realisa cu, hey, sa, nos tin cu papia cosnan aki cu boso tambe pa nos tur por biba den harmonia y no solamente hende muher so. Pero mi ta sinti si cu nos ta bayendo in the right direction. Dus, Mi tambe. Si. Mi tambe. Ultimo tempo nos a scucha hopi di, por ehempel, men's mental health. Esaki ta algo cu awor hasi consciente door di, entre otro, movement aki cu ripara cu, hey, juist e aspectonan cu, por ehempel, ta hasi hende muher daño, eigenlijk ta haciendo hende homber daño tambe. Let's talk about it. Dus hende homber nan, persona cu ta listening, tin Dia di Hende Homber na november. Unico otro, papia y pensa eigenlijk kico ta cosnan cu ta bezig ta harm boso. Boso tin boso salud den boso man, kico boso falta. Think about all the stuff Si, and make ami sure. Cuminsa pensa riba esey awo cu mi tin un yiu homber. Right? E no ta suppose asina, so mi tin un tata, mi tin un ruman homber, mi tin un pareha homber. Dus e ta suppose ta mas, ja, mindful den e sentido ey tambe. Dus ban cuminsa na siña mas to do better. Yes, because we can, right? Yes, We can. Yes, we should. Ok. Otro puntonan ta cu nos ta wak, por ehempel, na trabou, nos sa cu na Aruba, awor hasi diferente estudionan, cu hende muher y hende hombernan ta wordo paga relativamente igual, den trabounan igual, dus einan ta un e parti sistematico a zorg pa tin un nivel di igualdad. Pero locual cu nos ta wak cu ta keda un problematica ta eigenlijk e aspecto di cu nos ta bay om cu otro na trabou. Anto mi sa cu bo a bay un otro charla toevallig tambe riba e punto aki, mi no sa si bo kier share algun cos. Rond di get back in balance, si. Right? Si, esey ta mas juist. E ta over e safe work environment. Work environment in the workplace y e ta hopi informacion towards that. Mi ta sinti cu ainda tin hende tin miedo di speak out di loke ta pasando einan. So ja, bo no kier tin problema, bo no kier ta mane e black sheep. Dus bo tin cu bay wak e hendenan ki toch atrobe 5 biaha pa siman, si ta asina bo ta Bo ta traha, traha 8 ora pa dia. Dus ban wak awo poco poco cu nos ta papiando mas, e ta nos tur por comprende e no ta bira un cuestion cu bo mester sinti ataca, pero si scucha prome pa wak unda tur dos parties por meet, right? Dus por tin algo cu ta un misunderstanding, let's work on it. Anto, m'a wak tambe cu nan a share algun data cu bijvoorbeeld un den tres hende muher y mi ta kere cu hende homber tambe ta make mi no sa e cifranan di hende homber, pero cu ta make mi harassment na trabou. Y ja, eigenlijk esaki ta e aspectonan unda cu manera bo ta menciona, no tin bo tin miedo di ora, dus bo ta bay duda si bo ke pak op por ta un extra task of mi ta bay traha cu e hende ey cu last time a bisa mi algo un tiki foi sla, dus mi no ke haña mi den un situacion cu mi ta bay traha mi so cune, por ehempel. Dus tur e aspectonan ey ta afecta un persona di un forma cu e no por funciona trankilo. Y na su potencial maximo den, por ehempel, su trabou, pasobra cu e no ta sinti sigur cu e otro persona. Helaas, esaki atrobe ta afecta hende muhe mas cu ta afecta hende homber, pero na momento cu nos a bira bewust riba esaki, e hende hombernan cu por ta tambe ta on the receiving end di atakenan aki por bira y bisa: "Hey, bo sa, ami nunca no a ataca un hende muhe, pero tin hende ta ataca ami si. Por ta un hende homber of un otro hende muhe. Anto eri mi tambe kier papia erover, pasobra mi tambe kier por sinti mi safe den mi trabou." Dus by all means, these conversations no ta pa nos hasi hende homber mustra mane the bad people. It No, is at all. Not. Nos misterionan. Yes, it is not. Waving. Sometimes maybe, kinda. I'm just kidding. Pero e ta pa nos bira consciente riba cosnan cu ta afecta nos, pero cu ta afecta boso tambe. Right? Otro aspectonan cu mi a haya interesante y tambe con hende a reageer ta e parti di equidad in healthcare. Esaki ta unda cu bo ta reconoce e physiological differences cu ta eigenlijk afecta un persona su salud. Hende homber y hende muhe nan curpanan fisiologicamente, biologicamente no ta mesun cos. Dus nos necesidadnan ta diferente. Sintomanan ta diferente. Por ta e mesun condicion y mesun malesa, pero con e ta manifesta su mes ta diferente. Anto ta importante pa nos para keto in hoeverre esaki ta afecta nos. Anto un dje puntonan cu mi a trece dilanti, m'a puntra, y ta hopi leuk pa wak con hende a reageer na esaki, tabata e punto di heart attacks. Si nos como hende muhe sa kico eigenlijk ta e sintomanan di heart attacks di un hende muhe. So hopi biaha nos ta pensa riba e sintomanan di hende homber. Dat ta hopi interesante pa wak esaki. Atende na mi wak si mi por busca esun cu ta entre otro mention esaki. Paso mi a hayele hopi, hopi funny eigenlijk con el a reageer. Oh, please share. Di ainda bera effect. Right? Cuba State e dieta tambe, makes you think. Si toch? I mean, na mi wak si mi por share un voice note. M'a comprende cu si. Bear with me, y'all. Esaki ta prome biaha cu mi por share un voice note live, ok? Pero in the meantime, laat mi sigui explica boso diferente punto. No mi ta wak tempo, no tempo ta baila nos. Pero si, dus esaki ta un ehempel di equity in healthcare, unda cu eigenlijk bo mester ta consciente cu even si un dokter, por ehempel, por reconoce un heart attack entre un hende muhe y un hende homber, esey no kiermen cu abo sa esaki y cu abo por reconoce esaki. Dus kico ta pasa ta cu si, por ehempel, bo ta den un situacion unda cu un hende bandi bo ta expresando e sintomanan aki, bo no por ta lo ni sa kico nan ta, pasobra bo no a woro siña. Dus e ta bay un tiki mas leu cu simplemente bo sa, ah, ok, by the time a yega hospital e dokter sa, por ta e sa, e ta supose sa, pero e ta con bo ta bay expresa e seriedad di locual cu bo ta sintiendo. Y mi ta kere esey ta importante pa nos siña figure out. Si, so todavía ta expresando mes diferente. Anto nos mester por sa kico ta importante pa nos expresa, right? Yes. It's like, how are we gonna do that? Okay, let me just walk. Yes. Okay, so mi ta bay play Maureen su voice note real quick. Anto eri nos ta bay scucha kico su feedback riba esaki toto. JC Ayala, den cuadro di Dia Internacional di Hende Muhe, tabata un evento hopi educativo, yena cu informacion, informacion valioso, informacion cu unda ami personalmente a siña hopi. Por ehempel, den e parti di salud, cu hende homber y hende muhe, atake di curason y stroke, e sintomanan ta diferente. Siendo cu hopi biaha ta wordo describi e sintomanan a base di kico un hende homber ta sinti ora cu ta hayando un atake di curason of un stroke. Esey ta uno. E parti di sport, cu e machine, por ehempel, den un gym, hopi biaha ta traha pa hende homber y no adapta pa un hende muhe. Tambe e parti di e parti competitivo den loke ta trata e mundo di trabou laboral. Hende muhe y hende homber. Ya, nan mester ta competitivo y cu ta wordo exigi hopi mas di un hende muhe den loke ta trata capacidad, cualidad, talento, potencialidad pa por ehecuta e mes un trabou cu un hende homber ta haci of ta rekeri di e homber. Y siendo cu esun di hende homber ta mas tiki compara cu esun di hende muhe. Ami mes tin cu bisa cu e parti cu tambe a toca mi ta e charla di e feminine embodiment. Un charla unda cu e ser masculino, dus e energia masculino cu e energia femenino a keda splica specificamente hopi cla cu ehempel y hopi hopi toch den detaye, laga mi pone asina, y ta fantastico. E anochi ta ameno, e lugar ta hopi cozy. E JCI, danki. Danki pa e evento aki, un evento hopi bon. M'a sinti mi manera un reina. Un reina y un muhe fuerte, firme, para dilanti y sinta nan bo ta recibi hasta un regalo. Ja, algo chikito, pero mas bunita mes. Un cos come sabroso, e ambiente tabata hopi dushi. Masha, masha danki. Alright. Manera bo por scucha, e tipo di evento nan aki tin un impacto eigenlijk, of nan por tin un impacto hopi positivo riba persona nan. Con nan ta realisa diferente situacion nan por ta den nan omgeving. Dus tene e conversacion nan aki ta importante. Riba hopi biaha riba e dia nan aki nos ta duna tur hende un regalito, berdad? Na trabou, por ehempel, of nos ta djis manda un, alsjeblieft? Un detaye, si, juist, mane, which is nice, y by all means do so. Keep them coming. Si, keep them coming. Pero eigenlijk ta importante pa tuma un tiki esfuerso y tempo, si bo por, pa usa e momento y e dia nan aki tambe pa haci un momento pa siña of pa keto riba diferente punto nan. Pasobra hende nan con hende nan ta ervaar esaki hopi biaha ta positivo, even si por ta den e proceso e nan ta realisa cosnan menos bon di nan bida of cosnan menos bon por ta di nan pasado of algo cu nan mes ta haciendo of cu nan ta bezig ta ervaar, e resultado ta algo positivo, unda cu nan a siña algo nobo y nan a siña reconoce algo nobo tambe. Y mi ta kere, mi kier encourage tur hende pa e dia nan cu ta biniendo, por ta e luna aki ainda, maart, full maart eigenlijk ta Women's History Month, pero pa e otro fecha nan, cu ta fecha nan di concientisacion cu ta bini, puro pa keto y wak con esaki lo por impacta ami como persona, mi trabou, mi omgeving, mi friends. Purba share algo informativo cu bo ta siña e persona algo nobo, cu hopefully nan por usa den nan everyday life tambe. So, e persona a menciona algo hopi interesante cu ta e parti di sports, pero prome cu esey mi kier share algun facts di un psicologo, Alicia Boekhout, cu su psychology practice yama WeVolve. Anto, pa e parti di health, e ta bisa cu severe mental illness ta 70% mas frecuente den hende muhe. Hende muhe ta dos biaha mas susceptibel pa stress y condicion nan relata na stress. Hende muhe ta dos biaha, tin un chance mas grandi, dos biaha mas grandi pa develop PTSD, Post-Traumatic Stress Disorder. Un den shete hende muhe lo experiencia depresion durante su embaraso, por ehempel. Y un den tres hende muhe lo experiencia ansiedad durante su bida. Dus cifra nan ta halto. Y ta importante pa nos para keto riba e aspecto nan aki, anto ora cu un hende muhe den bo bida menciona cu, por ehempel, e ta experienciando depresion of cu e no ta sinti bon, cu e ta mucho ansioso, cu hey, e cifra nan ta bisa bo cu e chance ta hopi grandi cu e persona aki ta pasando door di algo cu por ta mas serio cu solamente e momento ei. Anto ofrece ayudo te unda cu bo por of guia pa unda e por haya ayudo aki. Pero parti di deporte. So, otro cos cu mi a menciona durante e workshop, cu haya pret, y mi mes ta experiencia esaki ta, ami ta hopi chikito. Persona cu wak mi in person. I'm like super tiny. Anto, te ora mi ta bay gym, anto throughout my lifetime mi a yega di cuminsa y stop gym asina hopi biaha. Anto, un di e cosnan cu mi semper ta haya prata cu tin machine nan cu mi djis ta give up riba nan y mi no ta bay back na nan ever again. Pasobra no matter si mi hisa e stoel, si mi hala e cos dje pia, mi baha e lomba, mi subi, mi whatever, mi no ta fit. Mi gewoon mi pianan no ta yega. Of si mi sinta, mi pianan no ta touch vloer manera e portret den e machine ta bisa cu bo ta supposed ta sinta. It just doesn't work. Anto, ora mi ta haciendo mi onderzoek, vooral pa e parti di deporte, pasobra un amiga di mi a haci mi consciente riba e aspecto di deporte tambe. Ma bin pa realisa y wak e estudionan cu eigenlijk mayoria machinenan y equipmentnan di gym a worde traha cu e fisiologia di un hende homber den mente. Dus obviously e machine no ta bay work pa mi, pasobra mi no ta cay ni den e standaard di e size di un hende homber chikito. Dus e no ta traha pa mi, pa mi curpa. Cu ta pone cu e ora ey e ta dificil. Anto cu e sentimiento cu mi tabata tin cu dicon e cos ki no ta work ta real. Awo, ta importante si pa nota cu tin machinenan den diferente gymnan y mi yu wak nan na Aruba cu ta specifically por ehempel pa e curpa di hende muhe of ta bisa bo con pa adjust si bo ta un hende muhe y hende homber. Tin un motibo pa cu esaki pasobra nos curpanan ta diferente y con nos ta exercise diferente muscle groupsnan of con e balansa hinca den otro ta diferente. Mi no ta e specific science behind that, pasobra mi no ta un sports scientist, pero tin un diferencia. Y p'esey ta importante, por ehempel, si bo ta kies pa bay cu un trainer, puntra bo trainer si e ta train mas hende muhe, si e ta consciente, y p'esey bo ta bay realize tambe cu ora trainersnan cu ta train hende muhe, sea si e trainer mes ta hende muhe of e ta un hende homber cu ta custuma di train hende muhe, bo ta bay wak e ta adjust machinenan di formanan cu por ta bo mes nunca no a pensa pa adjust nan, cause they have figured it out. Nan a do the research, nan a do the work pa haña locual cu si ta work pa bo curpa. Mi ta haña cu esaki ta ta e miho voorbeeld cu e bicicleta. Right? Por relate mas Relate? na gym. Si, no? Hopi Si. hende ta bay gym, no? Si. Cu core bicicleta na Yes. Aruba. I think you might be right. Next I time should have so started with si. this. Yep. Next time, I'ma start with this. Atende que men, esaki ta Esaki un ta much better example di equity. Visualization, yes, I see that. Okay, good. Crystal clear. Please laga mi sa si esaki ta un better example pa boso cu e bay sta. Because, I mean, most of us have stepped into a gym, right? Anto, asina And riba you're not machine alone. y Bo ta pensa mane. Bo ta bay back queriendo experience bay ta different? Nope. Nope, e no ta bay ta different. Pero Pero atrobe. Ta consciente, Si. right? Busca e machine, si bo ta wak e machine cu tin un hende muhe pinta riba dje, no kere cu e ta pinta un hende muhe pasobra cu e pesonan ta bay ta menos ni nada. Mi ta wak suficiente hende muhe ta lanta echt suficiente peso pa bisa bo cu that's not the problem. E problem ta simplemente cu nan no ta traha cu nos curpa en mente. Anto e machinenan cu ta traha pa hende muhe of cu ta traha unisex, anto tin diferente functions den djele, si tin nos curpanan den mente. Anto pa nos ta consciente riba esaki tambe. Okay, so it is real, okay? Anto mi ta kere cu ta importante pa nos haci next time cu nos bay den gym. It's not you, it's the machines. Ya caba cu show up ta mustra cu toch bo kier Right? Bay Bo kier exercise, Si. but right, cu bo tambe mag drenta un gym, anto mag participa den un gym, pero yeah. Wasn't made for you, you know? So no excuse, by the way. Bo por haci mane full body workouts cu body weights and whatnot. Si ta asina, pero si bo gusta e gym environment, keep that in mind next time. Si. Cu bo gusta, cu bo bay e gym cu bo gusta. Figure out what works for you y cu ta keep bo own body in mind. Subi online. Online tin hopi informacion. Ora cu bo bay lesa research nan kico asina, nan ta hasta mane link bijvoorbeeld unda pa bo bay pa bo lesa mas over esaki. And I was like, "Okay, if I ever need that, I know where to go." Awor cu I don't need that. But alright, tenemos cu laga bo lesa un otro punto, un otro feedback. E feedback di Norian ya cu ta in the health and wellness aspect. Norian ta un health advocate, by the way, e ta advocate hopi pa locual cu ta diabetes y mane un healthier lifestyle, pero e ta hopi bewust eigenlijk riba otro health conditions as well. So go Nice. Ahead. Yes, it goes, "I no longer consider technology as a luxury, health related. It is needed in many areas of life and is key for inclusion, especially for people with invisible disabilities. This means that involved actors must lobby to make it more accessible for those who need it. I would also love to see more professional women and that live with these challenges personally or family member in such fields feel comfortable coming forward. We as women still feel under pressure to overperform. We need to see, yep. Yes. Unfortunately, overachieving is not the answer. It only adds more to the personal health and social challenges if not living with health conditions. At the same time, I dream that everybody we support people with improving their health literacy and self-advocacy skills. Nice. Yes. Anto esey e ta tin hendenan den diferente areanan cu ta comprende bo. Y sa kico bo ta pasando den, right? Mi ta kere cu mi a menciona esaki tambe, mi ta kere ta importante pa menciona esaki. No pasobra cu bo ta un hende muher, por ehempel, bo ta pensa, "Ah, ok, hende muher so por inspira mi." Tur hende por inspira un otro persona. However, ta importante si cu na momentonan unda cu bo ta vulnerabel, bo lo kier pa e persona cu bo ta papiando cu ne y bo ta compartiendo informacion, por ehempel, den area di medicina of den area di problemanan social, cu e hende por comprende tambe e contexto di cual bo ta bini. Cu bo ta haya door un lived experience. Pues, como hende muher, y nos ta hendenan multidimensional, no? Nos tin diferente aspectonan unda cu, por ehempel, bo cultura ta bin aden, por ta bo background ta bin aden, bo orientacion sexual, tur cos ey tambe ta conta. Pero bo lo kier pa whomever bo ta bay na djele por comprende bo to the best way possible, vooral ora cu bo ta den un situacion vulnerabel. Dus locual cu Norian ta trece dilanti ta tambe cu na momento cu, por ehempel, mi ta un hende muher cu mi ta struggling cu overachieving, pasobra mi kier manera demostra mi mes, etc., etc. Mi lo kier pa e persona cu mi ta yega na djele den e setting ey ta comprende pakico mi ta sinti cu mi mester haci esaki. Y pa e motibo ey por ta mi no ta come bon, anto mi ta haya problema cu mi sucu, pa e motibo ey mi no ta drumi bon, etc. Pa e hende ey hopefully yuda bo comprende kico bo ta suppose focus riba djele. Dus mi kier pa nos ta un tiki consciente riba esey tambe. Importancia di tin hendenan cu bo por relate na nan, cu bo por reconoce bo mes den djele den tur settings. Viceversa tambe. Tin areanan unda, por ehempel, hende hombernan no ta representa suficiente. Dus mucho hombernan, por ehempel, no ta reconoce nan mes den area ey of no por identifica nan mes den area ey. Dus, keep those things in mind as we go. Pero si. Tambe tin e parti di area social. Mi ta kere cu nos tur a yega di maak mee diferente situacion incomfortabel den e parti di area social. Unda cu, por ehempel, nos por tuma nota di, por ehempel, artistanan hopi biaha nos ta focus hopi energia den artistanan femenino, por ehempel, riba kico nan a bisti, con nan a ziet eruit, si nan make-up ta drechi of no, si nan haya un wrinkle nobo of no, oh my gosh, laga su cabey blanco, etc. Energia ey nos no ta hinca den hende homber, por ehempel, den critica un figura conoci. Dus esey ta unda cu eigenlijk e inequidad ta come into play. Cu e no ta solamente cu, ah, si nan tur dos por ta actor y gana mes un hopi riba e pelicula ey, por ehempel, cu nan a traha den djele, pero ta con sociedad ta wak nan tambe, anto con nos ta kies pa critica diferente personanan. Y einan tambe ta cosnan cu por crea situacionnan cu no ta ideal pa e persona por crece ora pasobra e hende homber no ta sinti cu tin un barrier, pero e hende muher cada biaha cu sali eifonan e tin cu ta prepara tambe pa e atakenan ey, usa tempo y energia pa contesta e atakenan ey, hustifica su mes, cual ta pone cu, por ehempel, No mester. No mester, right? Pero, Ideally si. No mester. Pero ta realidad. Nan ta pone on the spot, si, toch. Correcto. Tabatin un señora presente durante e workshop cu toevallig el a menciona cu e tabatin un carera politico. Anto, el a bisa cu esey ta un di e cosnan cu e ta struggle mas cu nele. Cu cada biaha cu e ta bay fonan, anto por ta duna un speech of por ta duna manera su opinion riba algo, e ta wak den e comments nan, mitad di e comments nan ta about su appearance rather than por ta e contenido di algo cu el a skibi, e contenido di algo cu el a bisa. Anto, e tambe ta bisa, mane, mi ta suppose no hinca energia den djele, Ta but hopi laf, si, so, ke men cuenta sobre mi sa bay Chines, bay mi ba? Aha, supermarket, nos bisa supermarket. Pero p'esei, nos a papia di esei tambe, right? Cu, mane, nos tin cu pensa, ah, ok, si, mi no, mi, por ta mi ta cushinando na cas, mi ta sin bay ha den short bisti, nai bay cambia paña un rato, pasobra ami no ta sinti sigur bay anda asina, pasobra hera mi ta topa un hende, dan ta bisa, ki mishi. Juist, Right? no, mane, nos ta mes un hende, pero Pero no kimishi. Aha. Dus e aspectonan unda cu den everyday life e no ta fair pa e persona, right? Otro aspecto cu mi ta scucha hopi ta, ora cu un hende homber ta hopi druk, masha raro bo ta scucha hende ta puntra su pareha hende muhe, con bo ta haci cu ne cu ta hopi druk? Nan bisa, concha, e ta bon bezig, e ta haci hopi cos, e ta bezig cu hopi cos. However, pena la bida si e hende muhe ta esun cu ta mas druk. Anto, con e ta haci cu bo? Anto, bo no ta worry cu e ta bay haci algo tras di bo lomba of algo asina? Expectations nan cu nos ta pone riba hende muhe y hende hombernan ta pone cu e ta crea un stress y nivel di ansiedad cu eigenlijk no ta necesario. Pasobra nan ta mesun hende. Tin hende gusta ta druk, tin hende no gusta ta druk. And that's okay. E ta parti di nan caracteristica dus. Correcto. Kiko. And it should work for them. Sí, Yu hende mas. Exactly. Se duna cuenta na yu otro hende. Yu un otro hende. Pero toch nos ta sinti cu den cierto areanan, vooral si bijvoorbeeld tin yu involved. Si e ban bisa, anto Irena ta bisa, holo, e mama ei ta mama kalakuna, nunca t'ei. Pero si e homber ta traha mesun hopi of e ta mesun hopi bezig, ja. Ah, e mama ta wak bon p'e. No, e tin otro means, dus e ta make it work pa nan family. Correcto. Of nan tribe, ban pone asina paso. Pero na final di dia, exactly, si e mama ta druk y esey ta decision cu nan a tuma pa nan famia, it shouldn't be pasobra cu e ta mama, e mester ta na cas tanto ora at least, of e mester por haci. Cada ken ta haci whatever works for them. So e ta, why do we put the expectations on people? Manera bo a bisa, atende, e ta un tribe, right? E ta un grupo di hendenan cu hunto ta bay crea algo cu pa nan ta work, pa nan well-being, cu whatever rules nan mester y afsprakennan cu pa nan ta importante. Ta importante pa nos no bay pone presion y peso riba otronan pasobra cu nos tin un perspectiva di con e ta supposed di ziet eruit. Cu eigenlijk ta completamente irrealistico cu bida di awendia. Yes. Atende, riba di esun di esun cu bo a caba di lesa, tin un otro cu mi ta haya hopi nice tambe. Laga mi wak. Aha. Alright. My first thought of the first speaker is how calming her energy is started off with interacting with the group and made everyone feel included. The PowerPoint she presented was really informative and well put together with facts and quotes. The way she presented the theme made me sit to myself for a while and actually think about the things she said and look at it another angle. I resonated with her so much, and it brought me back to the how my childhood was. Equity is something I never really fully understood, and after she present her presentation, it will definitely be something I will keep in mind. Not only for me, but for everyone around me, and if I can be the person to bring awareness to it, I will do anything in my power to fight for it. I also found it nice that she suggested a few documentaries to see on Netflix. Yes, and on those documentaries, mi ta bay share nan cu bo tambe, no worries. Pero si, anto esey ta un cos, right? It is a difficult word. Equity ta un difficult word and not necessarily tangible. Pero nos mester have those conversations pa nos biba den un more just and fair world pa tur hende. So documentaries, e documentaries nan cu e ta referring to, mi a share algun cos cu mi ta kere, pa mi ta hopi nice pa splica diferente aspectonan y perspectivanan pa mi tin un miho comprendimiento eigenlijk. Tambe pasobra cu ami a crece den un era unda cu hopi hende muhe vooral a do the work caba pa hende muhenan ta tin hopi derechonan, anto mas igualdad cu, por ehempel, den tempo di nan tempo. Mi ta kere ta importante pa nos no lubida esaki, pasobra e no ta hopi tempo pasa. Y nos ta consciente cu pakico ta asina importante. Dus, entre otro di e documentaries nan aki, mi tin Becoming, cu ta un documentary di Michelle Obama, anto unda cu e ta splica eigenlijk hopi challenges nan cu el a face como hende muhe den nan proceso pa nan tabata e power team cu nan tabata hunto cu Barack Obama. So I think that is really nice. But in Live to Lead, cu ta un series di diferente leaders nan eigenlijk rond di mundo cu a haci impacto social, pero dos episodes nan specifically cu ta trata riba aspecto di hende muhe ta e episode di Ruth Bader Ginsburg y di Gloria Steinem. Bo tin Reversing Roe, ku tin full diskushon di abortion, kon el a bai eigenlijk na Merka, anto kon esaki a wòrdu kitá. Trouwens, na Aruba esaki no ta legal. E ta wòrdu hasí, sí, nos tur sa esei, pero e no ta legal. Dus ta bon pa nos komprondé tambe argumentonan di esaki. Bo tin Seeing Allred, ku ta bai over di Gloria Allred, ku ta un abogado ku a hasi hopi kasonan di social justice tambe. I tambe ta bringa hopi pa lokual ku ta derechonan di hende muhé den kasonan di bijvoorbeeld alimentashon tambe, kustodia di muchanan, etcetera. Pero tambe ta traha hopi pa lokual ku ta personanan di LGBTQIA community, anto kon eigenlijk e issuesnan aki ta bini hunto, dus e aspecto di igualdad di hende muhé pero tambe di personanan LGBT. I tambe bo tin e seriesnan Explained, den dje tin un episode ku yama Why Women Are Paid Less. Anto e ta splika un tiki tambe eigenlijk e diskushon di e pay gap. Anto dikon e ta eksistí, anto fe unda e ta bin eigenlijk. Alright, mi ta bisa wak e ora a tene, bo ta wak un otro messagenan ku nos no a lesa ainda? Bo kompartí esun di Tixian? Ok. Ami a haña ambos presentashon super interesante i informativo. E tabata eye-opener. Tanto Carolina como Crystal a presenta bon, duidelijk y por a mira con ambos tabata bon prepara y ta passionate di e topico. Sigur mi ta bay tira bista riba e articulo y peliculanan cu a comparti, which is una di Netflix, right? Tambe mi ta bay purba mas cu por pas to tu Pas e tu? te y toolnan cu a wordo comparti pa asina cuida nan mes mas. Y tin un otro attending tambe cu a laga algo akinan. Loke mi por comparti di Carolina ta cu e orador tabata hopi bon y tabata sa materia bon. Carolina a presenta masha relax mes y mi a siña hopi tocante e diferente aspectonan di equity. Equity pa mi tabata hopi vaag, pero danki na e splicacion amplio di Carolina mi a comprende kico e kermen y por a aplica e conocemento ey den mi bida diario y profesionalmente. Alright. Well, mi ta kere cu esey ta sum it up a little bit. It is needed. E informacion y pa e informacion worde duna di un forma facil is needed. No tur ora e ta facil. Y pa mi a set up. No, si, mi a wak hopi energia bay den dje, pero e ta un nice outcome. E energy Thank den you. room bera ta ta hopi nice. Hopi nice. Mi tambe a gustele. Semper ora ku bo ta e first speaker, bo tin ku mane get people engaged. So e prome minuut mi ta mane, "Hello, is everyone here? Is this thing on?" Pero despues bo ta realize ku hende ta poko poko mas identify ku e kosnan aki. I sí tin ora por ta moeilijk, right? Mane, mi mes a volg un curso, anto hopi biaha e kosnan ta wòrdu duna na un nivel hopi teorétiko, anto hopi splikashon kiko e ta, kiko e no ta, anto legalmente, etcetera, etcetera, pero it's bringing it home. E ta kiko ta mi everyday life i kon e ta touch mi riba tur dia. Kon e ta afektá mi tur dia, kon ami por hasi un kambio tur dia pa hasiel e mihó. Dus hopefully awe tambe nos por a share un tiki di esei. Anto bo ta haña nos a do un good job at that? Do you feel like we did? Sí, nos por a bai mas deep, pero mi ta kere esei ta nos ta kuminsá awor aki dip toes into water, anto poko poko nos ta bai mas. Yes. So by Baby all steps. means, Cora, full luna di maart ta luna di hende muhé eigenlijk, Women's History Month. Usa e luna aki si bo por ainda, no pasobra ban bisa riba 8 di maart bo no por a atendé un actividad of bo no por a organisa algo, you still can anytime for that matter of fact, pero si bo ke stay in theme, bo tin full maart pa hasi esaki ainda, do it. Mi ta kere ku e tin un added value manera boso por a skucha e feedback di diferente hende ta ku e tipo di kosnan aki ta impact people in so many different ways i mi ta spera ku anything ku nos a share awe por a tin un positive impact riba boso tambe. Tin un energy cleanser vibe kuné. Yes, no? Sí. Is there anything else you wanna say, Atene, before we close off today's episode? Well, keep doing what you're doing. Oh, Paso bo thank di you. bera bo ta impacting hopi hende. Ta wak e e cara di e lezing y e ta hopi nice pa wak. Dus Thank ku you. mi ta presente y por a mak mi esei. Thank you. I'm so happy you were able to be there too. Thank you so much. Un biaha mas pa tur e personanan ku ta den Aruba Doet. Keep up the awesome work. We appreciate you. P'esei mi ta na oranje bisti. Mi no ta kere boso por echt wak this whole time. Pero mi tin full mi Aruba Doet shirt ku mi coach pin. So mi tambe tin un proyecto. Dus danki, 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 danki na organizers nan, of course. E idea di Aruba Doet ta pa involve mas hende cu ta posibel den comunidad pa haci volunteer work. Dus si esaki ta bo first time volunteering, I hope you enjoy it. Mi ta spera cu ta rewarding and ta encourage bo to do it more often. Danki un biaha mas na Friskies y na Compra. Corda cu mi ta bay saca e winner di e Women's Day giveaway. Mi ta bay haci esaki either later today or tomorrow. E ta related na e poll cu mi a pone ayera. Y tambe mi kier bisa boso cu Neutrogena tambe tin un evento full siman aki na Price Mart. Unda cu bo bay, anto nan ta scan bo cara cu un special scanner. Anto ey nan ta wak kico bo cara mester. Anto nan tin full un line nobo tambe di e Hydro Booster. I personally gusta e regular Hydro Booster, so I'm really looking forward to the new Hydro Booster. Pero si, si bo tin un tiki tempo, e siman aki pasa Price Mart, nos laga nan check bo face, anto wak con por ta the problem areas nan, of wak unda bo mester un tiki extra help. No because you have to look younger, prettier or whatever, pero pasobra skin health is also health, okay? So ora nos papia di mane cuida bo mes, e ta parti di bo That's the curpa. Largest organ. So Yes, it is. Thank you It for is for important. It is important. Bo skin ta bo largest organ, like Atane just said. So got a two finger rule tambe, okay? Corda pone sunscreen, suficiente sunscreen. Thank you so much for tuning in today. I appreciate y'all so so much. Mi ta spera cu boso a siña algo nobo awe y cu yes, cu nos por become better people every day. Thank you so so much. Bye.